Nyan na, barang siapa nyang menempuh saboh jalan nyang menuntut ilmu, maka ureuëng nyan ka geutempuh jalan keupada syeuruga. Jadi, meunyoe na ureuëng nyang tanyong kiban, ya, tanyong untuk menuju keupada syeuruga, jaklah bak teumpat majlis ilmu. Asai ka tatempuh jalan dalam menuntut ilmu, berarti geutanyoe ka berada di atas rel untuk menuju syeuruga. Ya, jadi hana tinggai. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah liyatafaqahu fid din waliyanzuru qaumahum idza raja'u ilaihim. Oh, firman Allah, ha? La'allahum yahzarun. Tiada pergi daripada tiap-tiap kaum daripada mereka oleh seorang kelompok daripada menuntut ilmu, supaya mempaham pada agama Islam dan supaya mengajar mereka itu akan kaum mereka. Apabila kembali mereka itu kepadanya, mudah-mudahan takut mereka itu akan Allah. Watée saat geutanyoe jak belajar ilmu agama, beuseumaken takot keupada Allah. Man salaka tariqan yutlabu fihi ilman, sallakallahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh saboh jalan yang menuntut ilmu, maka ureuëng nyan ka geutempuh jalan keupada syeuruga. Jadi, meunyoe na ureuëng nyang tanyong kiban, ya, tanyong untuk menuju keupada syeuruga, jaklah bak teumpat majlis ilmu. Asai ka tatempuh jalan dalam menuntut ilmu, berarti geutanyoe ka berada di atas rel untuk menuju syeuruga. Ya, jadi hana tinggai-tinggai, ya. Barangkapeue sibuk jeuet, barangkapeue profesi jeuet, barangkaoh susah jeuet, barangkaban seudeh jeuet, barangkaoh kondisi jeuet, nyang bék tinggai-tinggai bak meununtut ilmu, nyang bék tinggai. Ka hana mungken lé geutanyoe jak beuet lagée ureuëng nyoe hidayah siuroe lhée goe. Hidayah nyan beuet siuroe lhée goe, malam, cot uroe, beungoh, na nyang peuet goe watée nyan. Ya, nyan geutanyoe bék tinggai siminggu sigoe. Nyang paih beuna tieb malam beuna belajar ilmu. Beuna ureuëng nyang mengajarkan ilmu keu geutanyoe tieb malam. Ya, bak kegiatan laén pih hana. Nyoe lagée tasulok. Hai ka takheun takeureuja bak watée uroe, malam ka hana nyang keureuja kan? Dit geutanyoe nyang keureuja. Paleng kureueng di antara Maghrib dan Isya beuna hadir dalam majlis ilmu. Ka hana si. Bék sampai sibuleuen sigoe, nyan sibuleuen sigoe, lagée tamubat sibuleuen sigoe si. Peunyakét kok jai ka. Pih mubat sibuleuen sigoe, berobat jalan. Ya hana mungken lé opname berobat jalan. Nyoe lagée udah opname droe sigoe nyoe. Lam sithon sigoe. Mana umu teuh 60 ka, padum thon treuk ka iman. Dak opname droe dah. Ha? Nyan ka leumoh, ka halangan. Nyoe alhamdulillah pih geubri keuseumpatan. Nyang kadang-kadang ukeue ka beurhalangan, ha, ék lé neukalon nyoe lagée ureuëng-ureuëng nyang ka hana hadir, ka beurhalangan. Macam-macam alasan. Ha? Ban lé meulahirkan sinyak keuh. Hana mungken geujak. Macam-macam. Ukeue nyang meunanti pula ilom, ka meukilah keu ieng teuh. Ha? Ka leumoh badan teuh, hana soe nyang intat teuh, ka tinggai ngon-ngon, macam-macam lah alasan hana tatupat. Ha? Maka watée na keuseumpatan lagée nyoe, tapeurgunakan seumaksimal mungkin. Jadi hana tathèe-thèe, halangan-halangan nyan hana tathèe. Neukalon awai gara-gara covid. Gara-gara covid ka hana jadeh sulok deh. Ka hana jadeh sulok deh. Nyang kadang-kadang musibah nyan datang secara tiba-tiba. Maka watée na keuseumpatan bék tasia-siakan. Ileumèe meunan cit nan. Watée na majlis-majlis di gampông nyan hadir sabe-sabe jeuet. Bahkan meuhana payah pakat. Kamoe kiban cara nyoe beuna majlis tieb seupôt. Tieb malam. Tieb malam. Antara Maghrib ngon Isya nyan bah di siat, nyan taduek siat bak majlis ilmu.